Belɛid Tagrawla d yiwen gar wudmawen imezwura iqeddcen deg yidles, i d-yewwin awal ɣef umkan i yettwafkan i tutlayt tmaziɣt deg usenfar ubeddel n tmendawt n tmurt n Lezzayer. Yewwi-d awal di Facebook, meɛna nemlal-it-id deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer n temdint n Tizi Uzzu, anda i t-id-nesteqsa, iǧaweb-aɣ-id, ad t-id-nsel. Kan ad aɣ-id-tiniḍ awal ɣef amkan n tmaziɣt akka s-tefkan deg usenfar-akini uɛiwed n tmendawt n tmurt n Lezzayer. Bon, yewweḍ-d wass anda nekk walaɣ, qqareɣ tiṭ war zik, dans les années 80. Asmi yal yiwen deg-neɣ yettaɛraḍ ad d-yawi ciṭuḥ n lbenyan i tmaziɣt-agi. Wa s ccna, wa s tmedyazt, wa s leɣna, wa s discours politique, wa s leɛtab. Donc, mi ara waliɣ ayen f ideg i d-nɛedda, neqqar-as c'est incroyable, c'est merveilleux. Yewweḍ-d wass anda chaque Algérien k-yeqqar nekk d Amaziɣ. Ma tafeḍ di Ṣṣeḥra, ma tafeḍ di Qsenṭina, di Wehran, yakk ak qqaren nekkni d Imaziɣen. Awi-d ukan, wagi c'est un pas de géant, annect-ilat. Tura teqqim-d l'officialisation-agi, neɣ le projet d'officialisation n tmaziɣt, yelha. Meɛna imi s-d-rnan l'académie à côté, umbeɛd les académiciens ara yeddisidin à terme melmi ara tuɣal officielle, hop! Dagi leḥrara-nni li qal i ɣ-yuɣen lferḥ-nni, tṣubb-d ciṭuḥ. Tṣubb-d ciṭuḥ, laxaṭer amek daɣen ad rǧuɣ 10 iseggasen, 15, 20 iseggasen, d wamek ara ddisidin di l'académie anta tamaziɣt ara yuɣalen officielle? Non, tagi ur tt-qebbleɣ ara, laxaṭer nekkni s teqbaylit nesɛa un siècle d'avance ɣef tiyiḍ, nesɛa un siècle de travail, nesɛa aṭas i yeɣlin fell-as di Leqbayel, ama d icennayen, ama d imedyazen, ama d les politiciens, ama. Donc nekkni ur ilaq ara, c'est un acquis, yewjed, ur nezmir ara ad nerǧu kter n wannect-agi. Wiyaḍ zemren ad rǧun, xaṭer ur xdimen ara. Wiyaḍ semḥen i yimeddukal-nneɣ, atmaten-nneɣ imaziɣen anda nniḍen, ulac wi iɛettben ɣef tmaziɣt-agi. Ulac. Ak qqaren ilaq ad d-tili tamaziɣt unifiée. Anta akk? Fhimeɣ ara le terme-agi unifiée n tmaziɣt. Ad d-neslufu tamaziɣt deg igenni akka ad d-teɣli di lqaɛa ur tt-ifehhem ula yiwen. Amek tura akken keččini, par exemple, ccek texṣaḍ, ccek texṣaḍ ad teččeḍ imensi imaru. Atan sxelḍeɣ-ak-d tacawit taqbaylit tamẓabit. Ccek texṣaḍ ad teččeḍ imensi imaru. Meḥsub keččini tebɣiḍ ad teččeḍ imensi tura. Atan sxelḍeɣ-ak-d akk sya u sya. Anwa ara ifehmen? Anwa ara ifehmen? Tella teqbaylit, a xuya, tesɛa une longueur d'avance. Annect-agi. D llsas. Tesɛa llsas iṣeḥḥa. Ad tt-nesɣer ɣer-neɣ. Que les autres fassent la même chose. Nekk sliɣ asmi neqqar ar Salem Chaker di le CRAP des années 80, cfiɣ am ass-a mi ɣ-d-yenna di les cours, yenna-k taqbaylit-nneɣ elle est très en avance, elle a été prise en charge très tôt par Boulifa, par Ben Sdira, Sidkawi, imezwura-nni irkelli. Donc on a mačči kan une longueur, une distance d'avance. Annect-agi. Donc ad nkemmel deg ubrid, yenna-k que les autres développent leur parler, leur variante. Donc nezmer ad nerǧu kter n wannect-agi. Tura, amek i s-d-nniɣ di Facebook, tamaziɣt officielle dans ses différentes variantes. Akka i t-id-nniɣ. Officielle dans ses différentes variantes. Ar Icawiyen ad sɣren tacawit, ar Leqbayel ad sɣren taqbaylit, Imuhaɣ ad sɣren s tmahaɣt, Imẓabiyen, ad tagi d tamaziɣt. Iwakken ad d-neslufu tamaziɣt lfusḥa, c'est utopique. Tanemmirt-ik. Ad d-nernu kan ad d-nini, surfut-aɣ neɣ semḥut-aɣ kan i ṣṣut ur yelhan ara, imi d-nseǧǧel la vidéo-yagini deg umkan-agini, deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, anda yella leqdic yemxalafen ilmend n yennayer 2966. Lqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu.